Alhamdulillah, Alhamdulillahi wa kafa, wa salamun ala ibadihi alladhina astafa, amma ba'd. Jino Lisa ate, tana toka shen, turo sen paundu kimya. Chano, Nabi Tamanori e chaon, timpyani re asizim ha. Chano, Tamano Adam ala islam gane sabiro. Chano, Nabi Tamano daba chinzi e chaon, timpyala ra. Tamano Dawood ala islam thi, yao kebi. တင်ပြခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်တမန်တော်ဒါဝုဒ်အလိုင်းစလမ်ရဲ့အကြောင်းတင်ပြပြီးတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်အနေနဲ့ကြံ့ကြာသွားတဲ့ကြားထဲမှာတခြားကိစ္စတွေမှလည်းနည်းနည်းအလုပ်တွေများပြီးတော့နဗီတမန်တော်ရဲ့အကြောင်းဆက်ပြီးတော့မတင်ပြပြဦးဖြစ်တော့ဒီတော့အင်ရှာလာအခုဆက်လက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တမန်တော်ဒါဝုဒ်အလိုင်းစလမ်ရဲ့အကြောင်းပြီးတော့အခုအစီအစဉ်မှာကျွန်တော်တမန်တော်ဒါဝုဒ်အလိုင်းစလမ
င်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့တမနောဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကတမနောဒါဝုဒ်အလိုင်စတမ်ရဲ့တာဖြစ်တယ်တမနောဒါဝုဒ်အလိုင်စတမ်ဟာနော်ဒီဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကိုအင်တန်ငေရွေတဲ့အချိန်မှာတည်းကဒီတိုင်းပြည်အုပ်ချုပ်မှုရေးရာကိစ္စတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတိုင်ပင်လေးရှိတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကတော်တော်ကိုမှညံအင်တန်ကောင်းတဲ့အင်တန်ငယ်ရွယ်တဲ့အချိန်မှတည်းကအင်တန်ကောင်းတဲ့အမျိုးအမြင်တွေရှိတယ်။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ဖခင်ဒါဝုဒ်အလိုင်စတမ်ကနော်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်နဲ့အများကြီးကိစ္စတွေမှာတိုင်ပင်လေးရှိတယ်။ဒီလိုနဲ့ဖခင်ဒါဝုဒ်အလိုင်စတမ်ကွယ်လွန်သွားပြီးတဲ့နောက်မှာဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကရှင်ဘုရင်ဖြစ်လာတဲ့ဖခင်ရဲ့အရေးအယားကိုဆက်ခံတဲ့သူဖြစ်လာတယ်။အဲ့ဒီအချိန်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ရဲ့အသက်က73နှစ်ပဲရှိသေးတယ်။ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်73နှစ်အရွယ်မှာရှင်ဘုရင်ဖြစ်လာပြီးတဲ့နောက်နော်၄နှစ်အကြာမှာပဲမစဂျစ်အက္ဆာကျောင်းကြီးကိုဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်စပြီးတည်ဆောက်ခဲ့တာဖြစ်တယ်။နော်ဒီကျောင်းကြီးကိုတမန်တော်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကဂျင်းနေနဲ့တည်ဆောက်ခဲ့ဂျင်းနေကိုတည်ဆောက်ခိုင်းခဲ့တာ။နော်ဒီအကြောင်းကိုအင်ရှာအလ္လာဟ်ကျွန်တော်ရှေ့မှာအခြေတဝင့်တင်ပြပါဒီတော့ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကိုအလ္လာဟ်ရှင်မတ်သခင်ဟာအင်တာမကိုပဲအန်အောဖွယ်ကောင်းလောက်တဲ့နော်အုပ်ချုပ်မှုရန်ရာကြီးကိုအလ္လာဟ်ရှင်ချင်းမြင့်လိုက်တယ်ကဘာရဲ့တမိုင်းမှာဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ထပ်ပို့ပြီးတော့ကြီးကျယ်တဲ့အုပ်ချုပ်မှုကိုရရှိခဲ့တဲ့လူသားထပ်ပြီးတော့မရှိဘူးနော်ဒီတော့ထပ်ပြီးကီယာမတ်နေ့အထိလည်းပဲရှိလာမှာမဟုတ်အဲ့ဒီလောက်ကြီးကျယ်တဲ့အုပ်ချုပ်မှုအလရှင်မတ်သခင်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကိုချင်းမြစ်ခဲ့ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ရဲ့ဩဇာလူတွေထဲမှာတင်ညောင်းတာမဟုတ်တော့ဂျင်းနေတရိษံနေငှက်တီအားလုံးအပေါ်မှာဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ရဲ့ဩဇာအင်တန်ညောင်းခဲ့ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ဟာလူတွေနဲ့တင်စကားပြောနိုင်လူတွေစကားပြောတာကိုနားလည်နိုင်ုံတည်းမကောက်တော့ဂျင်းနေနဲ့လည်းစကားပြောနိုင်သလိုဂျင်းငှက်တီတရိษံနေနဲ့လည်းပဲဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်စကားပြောနိုင်တယ်အဲ့ဒီတရိษံနေရဲ့ပြောစကားကိုလည်းပဲဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်နားလည်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ရဲ့အမိကိုတရိษံနိုင်တရိษံတိုင်းအကုန်လုံးနားကန်တရိษံနေနဲ့မကောက်နောက်ဆုံးလီကဆာဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကိုရဲ့အမိကိုနားကန်တယ်နောက်လီကဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကိုနော်ဒီလိုမှယူပြီးတော့ရှမ်ကနေယမန်နိုင်ငံကနေရှမ်အဲ့ဒီလိုလီကနေပြီးတော့ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကိုခေါ်သွားတာဒီတော့နော်တလလောက်တခြားသူတွေထွားမဲ့ခရီးကိုဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကလီဟုံကိုစီးပြီးတော့လီကခေါ်သွားတယ်နော်ရက်တော့ဝက်နဲ့အဲ့ဒီခရီးကိုသွားပြီးပြန်လာလိုက်တယ်အဲ့ဒီလိုလီကိုလည်းပဲဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်အမိတ်ပေးနိုင်နော်ဂျင်းနေတဲ့ဆိုရင်လည်းပဲဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကိုဘယ်သူမှမလွန်ဆန်ရဲဘူးအင်မတန်ကြီးတဲ့ဂျင်းတွေကစဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ရဲ့အမိတ်ကိုနာခံကြနော်ဒီဂျင်းနေနဲ့ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်နော်တကယ်ကြီးမားတဲ့အလုပ်တွေကိုဂျင်းနေကိုဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်တောင်းဝန်ပေးလေရှိတယ်လောက်ခိုင်းတယ်။ဥပမာဖြစ်မစဂျစ်အက္ဆာဆောက်တာဂျင်းနေနဲ့ဆောက်ခိုင်းတာ။နော်ဒီတိုင်းပဲပင်လယ်သမုတ်တရားဟူးချမ်းပြင်းတဲ့ကနေပြီးတော့နော်ဒီပလဲလုံးနေနော်အဖိုးတန်တဲ့အရာတွေကိုဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ဂျင်းနေကိုခိုင်းပြီးတော့ယူခိုင်းတယ်။နော်ဒီတိုင်းပဲကြောက်တုံးနေကိုနော်အင်တန်တမူးရှိတဲ့ကြောက်တုံးနေကိုဂျင်းနေကိုမယူခိုင်းပြီးဂျင်းနေကိုရှာခိုင်းပြီးဂျင်းနေကိုတူးခိုင်းပြီးတော့အရာတွေနဲ့ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ဟာအဆောက်အဦတွေစောက်လေးရှိတယ်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ဟာအင်တမကိုပဲအုပ်ချုပ်မှုမှာလဲတော်သလိုစီရင်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေလည်းအင်မတန်ကောင်းနော်ဒီဖြစ်ရလေးတစ်ခုဟာဒါဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ရဲ့ဖြစ်ရဆိုပြီးတော့အင်မတန်ကြော်ကြားတယ်တခါကတော်တော်မှာအမျိုးသမီးနှစ်ယောက်ကနော်ခလေးကိုစီနဲ့တော်တဲ့ကိုသူတို့ထွက်သွားတယ်အဲ့ဒီအခါအမျိုးသမီးတယောက်ရဲ့ကလေးကိုနော်ဝမ်ပလွေကဆွဲယူပြီးခြီးသွားလိုက်ဒီတော့ဒီအမျိုးသမီးကသူ့မှာအခုကလေး
dukali bahawa. Tiro ari kah tua balu le suro, nau umiu tu mii kali go, nau letong ma tua bi shulite. Nau yubiro aragu dukali bahasa bi tu pure. Ari lono nau hu panche kali mii sekali ha mau dah cama kali, nau di lu shulite umiu tu mii ale dah dukali. Ari lono dah ngah kali dukali so bi nyenjaya, nyenjaya ini ari kisah Sulaiman alaihissalam si yaular. Ari kah Sulaiman alaihissalam ga nau tururi go mihre. Mere kan, nafah longga, no tua le tu kali, tua le tu kali, arilu piore. No nafah longga, pi bi me atau utah le ma bihanaiu. Arika jaro Sulaiman alaihissalam ga balu le suro, no di tu nye ni de ambi neyau gu bi ma thabiro. Sulaiman alaihissalam ga damyau thau light, thau bi deka. Sulaiman alaihissalam ga dikhaliu pahin bulout. Sulaiman alaihissalam ga piole be piore, dikhali bulu ma no da budu kali sura. No, sungguh lalu maya upian ni le. Ari itu, no tawa painai meteu dewan si Julai. Ari ikah kali ye, kami impi te duga. Cacing be, no, ati aduma go Sulaiman ala Islam go ta biro. No, piatna masih, cama dikhali u tu be pilai paro. Tu be pilai paro, cama maya hilan ni bazi tawa do ma painai. Hubaga amiu tu mihale, ari cai ma Sulaiman ala Islam go piore, cama asaraya piu bida ta cama kali. No, tua ati Luju ni dah, no diro, nausung tu cuma upilah ya rabe. Ari lu pure, ari kah Sulaiman ala Islam ga, ari cima, sumpah lai dek kaliye, no ami sega budule sura. Baru le sini kaliye ku paimbu lu ni dek cima, no caw Allah ane, kali di ma paimba ane subi tahbi kaliye ku cuma majuro upilah ipalu pure tu ga, taka ami sese. No, bahasa lu leh sini tu kali asem mulu. No, tu maya ini wasi kali tak cukup syaitan mau orang tu malu lau. Hoba kacau dah tu ami atu mulu tua. No, dikali tu pain mulu deh cai mah tu dalau. No, tiba ka ami lau cici mama tunglu tua ramyo masih. No, Sulaiman ala Islam ga. No, dikaisau adilu sumpah biro. No, di ami asiku kali piang biro pigere. Tapi Allah semat tak kenga. Taman Sulaiman ala Islam gu. No dilu ucap mumiu Allah senchi metara. No cini alonga Sulaiman alaihissalam ge naulai ma. Sulaiman alaihissalam paling terkulu utara. Tapi Sulaiman alaihissalam kiri tua jembi suen arip paling ma time biru tuar. Tiro arip paling ma tamano Sulaiman alaihissalam ne tu imajini lewe time jar. No kiri tungsang pisiri alongule arip paling ma ten tar. Arip paling ga no di lihi bian terkulu mube. No arip paling gu liriga ma biru Sulaiman alaihissalam ge ame itain tualure niaga ko tuar. No arip paling ma no mayi matuan nayau thengu ni miaji lewe thadar. No arip thengu ni deh ma no imajini lewe thine. No, ari thayngu ni re ma tachu Sulaiman ala Islam anama niya re jinni lewe thayng jar. No, ari lo Sulaiman ala Islam ga ari balimbo ma thaymi khiji dwa bhi suru shen. No, Sulaiman ala Islam amik pilai de kha ma. No, ngatti ga apuwa ni tawma ni phyan bhi ro ari balimbo la bhi ro ajay bhi re. No, badu ma ni pudan jau balimbo thayni re du re do kha ma yao ao. Ari lo tamano Sulaiman ala Islam balimbo si bhi di libo ma phyan bhi toa ni re chen. Sulaiman ala Islam ma amyela Allah sikkire ma nemo ni li shire. Takha ga Sulaiman ala Islam ga khayid khu tuwa ni re. Ari lo khayid tuwa ni da no petwa le suro no tuwa takhu tuwa bhi ro taum lu. Ari chen time pi ma imtama gube mukhaun yi sha phyan ni re. Tiro Sulaiman ala Islam ga ari khayid ma no imtan chi ma re no osu ji go kho tuwa re. No Sulaiman ala Islam ge no di osu de ma tani api da Sulaiman ala Islam ge sita bo no ari sita the ma no di chin ni ye sita di luri ye sita tarisa ni ye sita ngat ye sita akong lo no ari lo apwe lai akong baar no ari apwe rai ma le kaung zao ni kuzi baar imna chi ma re osu ji tamano Sulaiman ala Islam ne atu toa ni re no adika ga mo khao ni lo ala sima toa bi toa lo bu atwa. Ari lo na tuai ne, no tania ma bahatu ya le suro, no piosai degau tu ya. Ari piosai ka tu ye, no si cerau ligo ma biro, tu no lassima tuah tau ni da balu tuah tau le suin ya Allah, no cenderu ale be Allah ye panzing kan ni le ka panzing ka takhusyap bare. Tiro Allah ye cimi mugo amie mioli ni hari tu riba, no Allah semat takhe, oh mugo
မယွာစီပဲနဲ့ကျွန်တော်မျိုးတို့ကိုအလ္လာဟ်မဖျက်ဆီးလိုက်ပါနဲ့မောမိုးရွာမှုပြေးပါမိုးမညွာရင်ကျွန်တော်မျိုးတို့ပျက်စီးရပါတော့မယ်အဲ့ဒီလိုသူကတောင်းနေတာကိုဆူလိုင်မန်အလိုင်ဆမ်ကြားပြီးတော့ဆူလိုင်မန်အလိုင်ဆမ်ကမိမိရဲ့စစ်တပ်တဒက်လုံးကိုပြောတယ်ငါတို့ဒီလှည့်ပြန်တော့မယ်အဲ့တော့အားလုံးကမေးတယ်သူကမတောင်းတော့ဘူးလားဆူလိုင်မန်အလိုင်ဆမ်ကဒီပြောစိတ်လေးကငါတို့အားလုံးလုပ်ရမယ်အလုပ်ကိုသူအလုပ်ပေးလိုက်ပြီနော်ဒီတော့ငါတို့အခုမတောင်းလေးပဲရပြီသူ့တူကအလကဘူလှုပ်လိုက်ပြီအဲ့ဒီလိုနဲ့နော်ဒီပြောစိတ်ကတော့လက်ခံပြီးအလရှင်မတခင်မူရီရွာချပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီလိုနဲ့ကုရ်အန်မှာတီးတန့်ဆူရာတပုရှိတဲ့ဆူရတ်တုနမ်လေးဆိုပြီးနော်ပြောစိတ်ကအခန်းကဏ္ဍဆိုပြီးတော့နော်အဲ့ဒီဆူရတ်တုနမ်လေးမှာဒီအကြောင်းအရာလေးပါတယ်တမန်တော်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်စမီမီရဲ့စစ်တပ်ကြီးနဲ့နော်တနေရာကိုသွားနေတဲ့အချိန်အဲ့ဒီနေရာကကုရ်အန်ကပြောထားတယ်နော်ဝါဒီနမ်လေးပေါ့နော်ပြောစိတ်တွေတီးတန့်ဆူဝေးပြီးတော့နေတဲ့တောင်ကြားဒေသပေါ့အဲ့ဒီနေရာကိုဖြတ်တော့ဟိုပြောစိတ်ခေါင်းဆောင်ကသူ့ရဲ့ပြောစိတ်တွေကိုလှမ်းပြီးတော့မှားတယ်။နော်အားလုံးအားလုံးတွင်းနဲ့ဝင်လိုက်ကြဝင်လိုက်ကြ။ယာအိယတူဟန်နမလုဒခူလူမဆာကီနကုမ်လာယဟတူမန်နကုမ်ဆူလိုင်မာနဝဂျူနူဒူဝဟွမ်လာယရှူရွန်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကနေသူ့ရဲ့စစ်တပ်ကမတိပဲနဲ့တတိမမှုပြီပဲနဲ့ငါတို့တွေကိုနင်းချေသွားလိမ့်မယ်။နော်ဒီတော့ပြောစိတ်ကောင်းဆောင်ကနော်ကျန်တဲ့ပြောစိတ်တွေအားလုံးကိုအဲ့ဒီလိုမှားတယ်။နော်အဲ့ဒီဥစ္စာကိုဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကပြောစိတ်ကစကားကိုလည်းနားလဲတော့ကြားရတော့ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်သဘောကျပြီးရှိတယ်။ပြီးတဲ့အခါမှာအလ္လာဟ်ကိုလည်းပဲကျေးဇူးတင်တယ်အလ္လာဟ်ရှမတ်သခင်နော်မိမိကိုအင်တမကိုပဲဒီလိုတောဖိကပေးထားတဲ့တရီဆန်နေရဲ့စကားနားလည်နိုင်မှုချစ်မြတ်ထားတဲ့အပေါ်မှာဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်အလ္လာဟ်ကိုကျေးဇူးတင်တယ်ဒီတော့ဒီဖြစ်ရလေးကိုအလ္လာဟ်ရှမတ်သခင်ကဒီပြောစိတ်ကဖြစ်ရလေးကိုနော်ကုရ်အန်မှာအလ္လာဟ်ရှမတ်သခင်တတိတတန်တင်ပြထားတယ်ဒီတော့ဒီလိုတတိတတန်တင်ပြရတဲ့အကြောင်းရင်းကိုပညာရှင်တွေကတင်ပြတယ်အလ္လာဟ်ရှမတ်သခင်ကတဲ့အခြားသူတွေကိုအကျိုးပြုတာအခြားသူတွေရဲ့အကျိုးအထွတ်နော်ဆောင်ရွက်ပေးတာလုပ်ပေးတာအဲ့ဒါကိုအလ္လာဟ်တိတ်နှစ်တတ်နော်လူမပြောနေတဲ့ပျော့စိတ်ထဲမှာတော့ဒီပျော့စိတ်ကသူ့ပျော့ချမ်းတဲ့ပျော့စိတ်တွေအားလုံးကိုသူအကျိုးပြုလိုက်တာနော်အားလုံးတွင်းနေဝင်နော်မဝင်ဘူးဆိုရင်ဒီမှာလာနေတဲ့စစ်တပ်ကတတိပဌာမီပဲနဲ့ငါတို့တွေကိုနင်းသွားလိမ့်မယ်သူ့ပျော့စိတ်တွေအားလုံးကိုသူနော်ကူညီလိုက်တာတတိပေးပြီးအကျိုးပြုလိုက်တာအရာကူတော့အလ္လာဟ်နှစ်သက်ပြီးတော့ဒီလောက်ထွမြတ်တဲ့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်မှာအလ္လာဟ်ယူလာပြီးတင်ပြရတယ်ဆိုရင်လူတွေကနောက်လူတွေကိုပြန်ပြီးအကျိုးပြုမယ်ဆိုရင်ねအဲ့ဒီအကျိုးပြုတဲ့လူကိုအလ္လာဟ်ဘယ်လောက်နှစ်သက်ဒါကြောင့်တော့လူသားအချင်းချင်းပြန်ပြီးအကျိုးပြုတာလူတွေကိုတော့ကောင်းကျိုးသေးပူပေးတာတော့လူတွေအထွတ်ကောင်းတာတွေကိုလုပ်ပေးတာဒါဟာအလ္လာဟ်ရှင်သိမ့်နှစ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေဖြစ်တယ်တမန်တော်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စလမ်မှာအင်တန်ကြီးမာတဲ့ငှက်စစ်တပ်ကြီးလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီငှက်စစ်တပ်ထဲမှာဟုတ်ထုဆိုတဲ့နာမည်နဲ့ငှက်ခလီတကောင်ရှိတယ်အဲ့ဒီငှက်ကတောင်းဝန်ကတမန်တော်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စလမ်ဘေးနေရာကိုရောက်သွားပြီးလေအဲ့ဒီငှက်ကအဲ့ဒီနေရာမှာဘေးနေရာမှာရေရှိလေဆိုတော့သူကလိုက်ရှာပြီးရတယ်နော်နေရာအနေထားကိုလိုက်ကြည့်ပြီးရေဘေးနားမှာရှိလေဘေးနေရာမှာခီးသွားရင်စရေချလို့ကောင်းမလဲအဲ့ဒါကိုလိုက်ရှာမယ်တောင်းဝန်ကဒါဟုတ်ထုကတောင်းဝန်ဖြစ်တယ်တည့်ရတမန်တော်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စလမ်ကနော်ကိစ္စတစ်ခုနဲ့ငှက်စစ်တပ်ကိုခေါ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီငှက်တေရဲ့တက်ထဲမှာအဲ့ဒီဟုတ်ထုဆိုတဲ့ငှက်မရှိတဲ့အခါတမန်တော်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စလမ်ကနော်တော်တော်စိတ်ဆိုးသွားစိတ်ဆိုးပြီးပြောတယ်အဲ့ဒီဟုတ်ထုတာပြန်လာလို့နော်သူခိုင်လုံတဲ့အကြောင်းပြချက်မပေးနိုင်ရင်နော်သူ့ကိုအင်တန်ပြင်းပြင်းထန်ထန်အပြစ်ပေးမယ်အဲ့ဒီလိုချိန်မောင်းလိုက်အဲ့ဒီအချိန်မှာပဲဒီနော်ဟုတ်ထုငှက်ကနော်ရောက်လာတယ်ရောက်လာပြီးတမန်တော်ဆူလိုင်မန်အလိုင်စတမ်ကိုရှောက်ထားတယ်။နော်ကျွန်တော်ဒီလိုနေရာတစ်ခုရောက်သွားတယ်တဲ့။အဲ့ဒီနေရာရဲ့အကြောင်းနော်အသင်လုံးဝသိမှာမဟုတ်ဘူး။အဲ့ဒီနေရာအကြောင်းကျွန်တော်အခုသိခဲ့ပြီ။နော်အဲ့ဒီနေရာကဆဘဆိုတဲ့မျိုးနွယ်တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အဲသူတို့နေထိုင်တဲ့နေရာဖြစ်တယ်။သူတို့နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းဖြစ်တယ်။ဒါတော့ဆဘဆိုတာကနော်သူကယမန်ကပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ဒေသတစ်ခုဖြစ်တယ်။နော်အဲ့ဒီဒေတာဘူအုပ်ချုပ်နေတာကဘယင်မတယောက်အုပ်ချုပ်နေတာအဲ့ဒီဘယင်မရဲ့နာမည်ကဘီလ်ကီးစ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဟူထူးကပြောပြတယ်ကျွန်တော်လည်းအဲ့ဒီတိုင်းပြည်မှာနော်အမျိုးသမီးဘယင်မတယောက်တွေ့တယ်နော်သူကတိုင်းပြည်လုံးကိုအုပ်ချုပ်နေတယ်သူ့စီမှာအင်တန်မကိုပဲနော်ပစ္စည်းပစ္စည်းအစည်းအဝေးဥစ္စာအင်တန်အလုံးစုံပြည့်စုံအောင်ကိုရှိတယ်အင်တန်ကြီးမားတဲ့ပလင်ကြီးတပလင်နဲ့နော်ပလင်ကြီးတစ်ခုလည်းရှိတယ်ပလင်ကလည်းတလောက်ကြီးမားပြီးကြောက်တံပါရမီတွေနဲ့ဆင်းရင်
Chetatara, Arilu Lare Palin, Chimare Palin, no baby mama, Matri Bubu, no Diro, no Aribe Mago, Arilo Punza, Mutuyare. Tabiro Aribe Mago, Taindu Pida, Alunga, Alago Lubido, Truriga, Nigu Kuguenire, no Tru Alago Makugue, Ben, and Nigu Kuguen, Truya Luya upon my Shaitan Gale, Tru Chibi, Toto Guma, Wanta, Pure Shuinire, Echango Hututka. Tamano Sulaiman Alai Islam go pyo pya ro Tamano Sulaiman Alai Islam ga chat chin be ari bayin ma name ne sa da saung yi de yi bi ro hutut go pyo de ari sa go no ari bayin ma ye ana ma twa bi ro tha le tha bi wa yin awi ga ni saung chi ne ari sa phat bi wa de naw di bayin ma ga ba ri pyo le so raw ari lo ne hutut ga ari sa go yu wa de yu bi ro tu pyan bi ro ari time bi yauk twa de ari bayin ma ye yin phat paw ma ari sa go twa bi tu tein lite Timiro tu away ani lamiro tu chine re na town. Arinu na bima ka di sao tu jemba poma tu trio. Trio ka charo sao phabi tu taro an oar. No sao phabi ro tu chache me tu ye wunjire ko kholait. Alongu tu pyo re nga sa da saung yar. No ari sa ga taro an obu kaune pongza ne nga si yau la re. No lutiyao ka lavi pira mo nga jemba po go ari sa ga jau ni re. No nga ta kaung ka nga jemba poma lavi ari sa go Sago Punji Lido, Tekuma Chichere Shimbienji, Sulaiman Gangasigo Putare Sabe. Dido Sarema Sulaiman Ala Islamga, no Islam geta what beat Hare Dibi Mago, no Islambago pig cord Hare. Arilona Dibi Maga, do ye mumat in a two time in, no blue sumchain gomel. Arika mumatiga, Bimago shout Hare Bima. Chenuruma let allow in a kaunabe. No, dido chenuru piamiro, tau lama kamene, tune a taikan loya on. No, tugu piamiro, shimpia ya on. Tune, not a taika ya on. Tabime bilkis me maga, tau lunga, lama kau. No, baluma machinao. Ake ye, no hubaka than nine duame solution. No, naruri lunga, piacido alime. No, naruri alone, toka ya gonglime. Tiro ngaru dilo locha me, lasang pisi re titi chacha season biro, arago, no Sulaiman ala Islam ti, no pulai me, no arilo soye Sulaiman ala Islam ge, tabora ale piawe, piawdo ale me, arilo ne, no bilkis piye maga, no di imtanta mushi re, chautan barmiari, sen shui re, no miene, no chumari, amyaji pisi re ne tu, kuzle te yao go, lo laite, no lo lai biro Sulaiman ala Islam go, Pisiri go lasan opjene, sata kaine. Arilone, Sulaiman ala Islam, si arila sauni yaularo. Sulaiman ala Islam, tato do da tata. Pajaulesui, Sulaiman ala Islam go alla miaji chimitar. Dila sauni sra Sulaiman ala Islam gam yalone matambu go mashiu. No dido Sulaiman ala Islam ga turu go pure. No atino angahu. Dila sauni pijine hala. Alla shimat kingago a miaji chimitar. No dila sauni ta pu kaunari atino go piambiro. Nga pila ilu jare. No, atinu nga go tacha tu niyaye bayini dake du matte nila ala shimat dake nga go amyaji chime thare. No, atinu ya thare o season ni osari time period asabao miyado apure chime mure ala shimat dake nga go chime thare. Diro Sulaiman ala Islam ga no di kuzle go imdama go ga chaymao bhilo laite. No, atinu ya bayima dilo loote apoma no nga go sita Accounts on Sitaku Pinsen Biro, Atenoe Pimasi Lulaime, no Baluma Shenai Mamo Naye Sitaku, no so imdan thickham, maybe the time Pigane, Neto Kalayali Mesore Chow, Atenoe Pimau, Tuabido, Piopia, Arilo Piopia, Kainaido, Kuzlega, Piao Labi, Bilkis the Kema, B. Pimago, Piopia, Piopia, Kacharo, Bilkis Pimagale, the Bopau Tuare, Ta Alaye Nabi, a set mambe, no Naru Tuabido, no Dinabine Sitailo, Mayabu. Arilone di Bilkis Vemaga, Chachime Sulaiman ala Islam si lavi tribu, Songsha lite. Arilone Bilkis Vema, Sulaiman ala Islam si lani bi the rincharo, Sulaiman ala Islam ga chinigo ami pire, Ari Bilkis Vema e pali. No, Diro Bima, Laro Palino tu jula naima mahole, Ari Palingo, but tu tuavi jula pi naimale. No, Diro, no chini rega imbra coachi de chin Tayoga babiole soro, Sulaiman ala Islam go. No, being Mimia tiny agani, Mataki mabe, Jano Ripalingo, a jow being Mimia, she jula beam. No, Arika no gin, Deoga to a tabido pure, no, Tuga,
Quran ma pyo de ko le ladhi indahu ilmu min al kitab no tu ga chang ga ye ati pinya shi de no ari bi ari chin ga no di Sulaiman alai islam go shout tha de ana ati ga bi qabla an yartatta ilayka tarfuk no myesi tamait atwin ne ma chan ari balin go yu saung la pi me ari lo ne Sulaiman alai islam ga tu go yu la bu tawon pi lai de Tafsir Chani Rema, Ari Messi Tami, a trainer Majula, Pira Chingen, Amego, Asipper Kayas, Obido, Jita Tim Jachar. The Gave Sulaiman Alay Stamgo, Messi Tami, a trainer ma, Ari Palingo, Ajao, Ashego, to Yula Piget. No Sulaiman Alay Stam Dilu Luare, Yue Jacale, Bilgis Bima, No Shao Lion, to A O Dome, Tupalin, Tuta Ajin, Sulaiman Alay Stam Gen Nando Rego Yaunira. No Dabato Leswe, Dibiemago, Titan Dupidari, Alongo, Nego Kuguenira. Sunno Biro, Allah Gube, no Ibadat Lobu, Gugwe Buddha Sulaiman Alay Islam, no Dilo season Tahajim Pete. Adilona Dibiyama Jaulare, no Sulaiman Alay Islam Dibiyama Guticha Chuzure, Dibiyama Sulaiman Alay Islam Ge, no Anama, Jinnige Sitta, Natige Sitta Gumi Biro, Toto Guma, An Ore, no Nosum Dibiyama Lakan Lite, no Sulaiman Alay Islam Simmane Alay Nabibe, Sulaiman Alay Islam Gelapoma Islam Gu, no Lakan Lite, Iman Julite, no Mimie, a Yin Loke Media Gonari Apoma Tauba Lolite, Nosum Dibil Kismiyamane Sulaiman Alay Islam, no Nikaba Pietuagere. Sulaiman alayhi salam ha Baitul Maqdis ko tisau khere Nabi tamano phet diro Baitul Maqdis ti Masjid al-Aqsa bo Jerusalem ma shi de Masjid al-Aqsa ko badu ayin song tisau khe da le da ne patat bi chano tamano Yaqub alayhi salam ge achaung ma le be pyo pya khe bu de no diro Baitul Maqdis ke ahmat ta u ro pathama u song pyu lok khe de tu da ha tamano Yaqub alayhi salam phet no diro tamano Yaqub alayhi salam ga no Baitul Maqdis ke ahmat ta ari niya ma tachu su Iniama, Bali, Atili to Ku, Yaqub Alay Islam, Patama Uzon, Tisau Kede. No Diro, no Tamano Sulaiman Alay Islam, Ye Letta Yaula, or Tamano Sulaiman Alay Islamga, Aragu Pubi, Chiji Chene, Kankanana, Pia, Tisaubu, Chin Nigo Town, Biget. Diro Daga, Imtama Gube, Kankanana, Chiji Chide, Sama Masro, no Chin Nigo Leve, Intan Chimare Town, Beatare, A Chinkala, Apile, Imita, A Chin Ubido, no Da Saulu Yame Kisapiate. Tiro Masjid al-Aqsa tisau de lo nganga Tamano Sulaiman Alay Islam wafat ke achin kalare time no Masjid al-Aqsa sauta ga ma biu Tiro Tamano Sulaiman Alay Islam sin da re nga da kwe lon twa me so yin Masjid al-Aqsa ga tulu tan lan yi ne chan twa leim no diro jin ni ga nga kwe lon bi de naw pai ma sat bi do tu lo alou lou taw ma ma ho ari lo ne Allah Shimat Takenga, Sulaiman Alay Islam get Nalonda, Madiru tape, Elite, Masjid al-Aqsa, Sawame Bongza, no, di Bongza, Bongzao, Chinigu, Beat Hake Lido, no, Aragu Chibi, Drusabido, South Walim, Alilone, Tramano Sulaiman Alay Islam, Ari Time, Bongza, Swebi, Plan Swebi, Aragu, Chinia Latego, Alay. Pide Kama Sulaiman Alay Islam Gare, Man in a Lotare, no, Enema, Wimbido, Nini Light. No Diro Jinniga Batin Lesoro Sulaiman Alay Islam Narugu Chinire. No Ibadat Loine Lazikil Loine Narugu Chinire Eri Lube Tena. No Diro No Amanagero Sulaiman Alay Islam Eri Ainegu Wimbida Nau Paima Alashimat the King Sulaiman Alay Islam Ge Attaku No You Like No Sulaiman Alay Islam Atam Mashiro. Tobi Mes Sulaiman Alay Islam go Alashin Din Ani Tam Yuma Atan No Laita Sulaiman Alay Islam Mata Yab Laya Mataka Bulu Yad Nidale Soro Sulaiman Alay Islam Ge Town We Shide Ari Town We Go Sulaiman Alay Islam Kind Habido Town We Go Mi Biro Apu Biro Sulaiman Alay Islam No Mata Yalia Ani Tama Alashimat the King Atta No Yuro Mulaite Diro Sulaiman Alay Islam Ga Mata Yalia Dine Shinero Jiniga Chila Dine No Mata Anita Tuyaro Sulaiman Alay Islam, no Allah Gudriya Nire, Allah Sikirama Nimmo Nire, Ngarugu Chi Nire, and Dilu Bethen Jara. No Arilo Ne Achein Ne Toro Cha Laare, Sulaiman Alay Islam Ge Taung Hui Ga Tita Ne Lo Thara. Arit Taung Hui Gu No Di Puri Kayin Ne, Nao Song No Di Taung Hui Ga Sui Biro, No Taung Hui Choo Dwar.
Ari Roma Sulaiman Ala Islam Gedi No Di Kana Kuroga Pyukcha Dwa Roma Chinni Aroma Ti Dwa Re Anaya Ula Bi Chi Ro Sulaiman Ala Islam Ata Mashiro No Thabi Turu Chi Ja Bi Dwa Pao Dwa Re O Sulaiman Ala Islam Ala Mai Khan Dwa Re Toro Gu Ma Cha Ge Bi Turu Ma Ti Da No Jin Suraga Tuga No In A Balau Be Chi Chi Bo Le Dame Chin Ga Akwe Ga Kaisa Ma Ti Akwe Ga Kaisa Chinni Lungwa Ma Ti Allah Be Ti Re Akwe Ga Kaisa Diro Chinni Sulaiman Ala Islam No Talau Chattoro Chacha No Shi Dwa Bi Song Dwa Re Tumi Me Turu Ma Ti Khe Jao Now Tafama Baitul Maqdis Ti Masjid Aqsa Gu Ti Sao Dale Pi Dwa Re And Now Tafama Sulaiman Ala Islam No Di Taungwi Pyukcha Dwa Re Apo Ma Sulaiman Ala Islam Kwe Lung Dwa Bi Sura Gu Le Ve Chinni Ti Dwa Cha Re Imam Ibn Jarir Rahmatullah Alayhi Timbiyah Mutaku Ya Sulaiman Ala Islam Kwe Lung Ne Chai Ma No Tato Nga Se Da No Shik Dire Nga Se Thanda Ne Chong Yi Chong Me No Ari Nau Pai Ma Ro Sulaiman Ala Islam Ge Taro Daba Phyate Roja Aam Sure Taga No Ata Sakhona Ne Jwe Bo Ari Chai Ma No Bhiyan Phyane Sulaiman Ala Islam Ge Aya Yagu Sakha Miro Time Bhi Go Uchho Khe Re Da Tamano Sulaiman Ala Islam Ge Achaun Yali Chano Matami Dilao Timbiya Laya Chhe Me Phyapare Allah Shimat Takhen Chano Ru Aha Lung Ye Nalung Da Ma No Nabi Tamano Riye Achitte Kain Aung Weyau Naine Taufi Chimito Mubadi Amin wa Akiru Da'wana Anilhamdulillahi Rabbil Alameen.